Let's move out. Yo. Ay, gabi. Itong tanggol na to, pre. Nakagami yan. Kagami? Tanggol? Smoke. Oh. Wala na yun. Malakas yan eh. Ito si Aswang hinahanap namin, pre. Deploying flashbang. Nakakalaro no. Nakakalaro na ulit. Sino? Si Aswang. Umano siya. Ano yun? Laying down smoke. Care connector. Connector ako. Clear. Tambi. Don't rotate. Ito lang tayo. Master 1. Dead. One more. Dito, sabi. Stay. Pushing na. Nasa Azteco, ah. Andyan. Short in. Pasok Azteco. Ayan. Ating sayo. Ay! Lakas ah. Ano ka lang sa baba? Hindi. Remember, this isn't the killing house anymore. This is real life. Eh sila eh. May water Throwing short. fire. Fountain mid. Connector nyo ah. Cons sila, cons. Narinig ako. Going up. Hey, guys, hey. Shotgun. Connector pa isa. Going up. Hit rate. Water flash. Ano? WC. Hindi ko. Okay, hindi na tayo. Sa mama. Let's go, Lakers. Move. Tarapos nga dito. Flashbang. Sa top B. Flashing dito sa akin, ah. Grenade. Smoke na. Decoy. Wait. Dito, ano ah. Flash B. B. Already side. Sina. One connector. On trade. Short. Terrorists win. Let's make this right as rain. Azteco. Kanan. Smoking party. Nan. Throwing smoke. Wala ako dito sa akin. Meron pa Ayan, din. happy Dalawa. yan. Yan. Flash long isa. Dalawang party. Sige lang. Pushing party. Wala dito ah. Wala sa Pushing long. Hello?
A sila, A. Sige. Sige, nandito na ako sa likod nila. WC na. M-trade. Isa pa yata. What? WC. Rinig niyo ako? Rinig. Kaya, WC. nandidisi kasi ako. Side 3. Ano pala? Diba? Diba? Anon one. Throwing smoke. Diffusing. Nice. Fuse. Diffusing. Nice one. Kaya pala nanalo to kanina. Malakas. Anong oras na sa atin, guys? Naka-US time kasi. 9:14. Thank you. 3 hours. Oh, AK. Sino gusto ng AK? I'm good and good. Si ano pala kalaban natin? Si Ako, Ricky. Si Let's show them who we are. Ha? Hindi ko alam si si... Ricky, no? Yeah. Deploying decoy. Kasi lang ako. Set ng Heaven Smoke. Laying down smoke. Throwing smoke. Mountain, dead. Isa pang long. Long A. A na naman. May party pa. Okay, Sa ah. isang point. Connect. Nag-going A. Throwing flashbang. Yeah, short one, dead. One more mid. Isa Dead. pa. Isa pang part. Care long. Care long. Open long yun. Isa yan, orange. Sniper. Yung cons back Naglong, here na. naglong. Golong dalawa. Matakbo. Ayun lang. Pabangka ka. Nakablue. Okay. Nice. Isa lang yan. Balik ako. Yung cons open kanina. Wow. Toilet. 33 seconds. No time to rotate. Nice. Yan, sa AK. We're getting stuck right in Layo Top ako. gun sa mga yan. Kuha ka na lang kahit ano. Okay na. Ako. Care rush B. Grabe yan. Sige, I will go support. Let's go. Ayun na yan. Last take ko. Laying down smoke. Kamusta laro niyo, Onggoy? Wala pa. Throwing flashbang. Bukas. Incendiary out. Akalaban namin sila, Matt. Smoke. Ayan, rush B. Throwing fire. Oh. Grenade out. B. Nice wait ng bus. B push. Grenade out. Laying down smoke. Good. Isa pa. Waters. Takbo na ano ako. Pater. Sige lang, may kit ka pala eh. Using the bomb. Dapat Yan, pa makalit sige. na ano mo na, no? Oo, dat ninja ko na pala. Nakapalibot. Tapos pag na-flash pa bonding, bing eh. Paano ba mag-flash habang nagdi-diffuse? Hindi ko pa rin talaga yan matry eh. Diffusing talk. Gano'n agad. Right click lang yata yun. Paano? Let's have a Natin yung monster. decoys out. Andiyan agad dyan, pan.
Na dalawa. Throwing a grenade. A na. Grabe offer pala si, Ricky. Tatlo pa. Smoke. Toilet ah. Ano? A na. Yan. Wait. Sa aswang eh. Oh my God, last course pala to. Isa lang ako. Go. Sige. I'll let your body decide. Pam. Throwing smoke. Okay, Kirby. Many B. Deploying decoy. Meron pa, monster. Monster. Drop. Smoke. T-base tsaka monster. Connector. Connector bomb. Ilan? Hit him once. Pataas. A. Sila. Hindi to sanggal. Totoo ka Monggoy. Nasa kanan. Sagdan. Okay. Sagdan. Pasok doon yan sa Saan? kanan. A-side? Ayun na. Nice, bomb drop. There's guns here. Saan niya, Con? Connector, yes. Pasok. Rado mo. And probably base or long yan. Long. Nandito yata saan yan? Ayan Ano sa taas? Doon na. Upper. Si Doon Tango na. lagi up yan. Sige, naka-off lang yan, pre. Go A. Pero sa inyo. Go tapo. Sige, Mag-fake yan once lang. Bago mag-plant. planting na. A. Palong ako ah. Sabay kayo. Planted saan? Dice default. Back plant. Pwedeng bank. Toilet yan, kanan. Diyan, Pwedeng wala. toilet. Pwedeng. Yan. Defusing bomb. Yun na nga. Dumpster. Dumpster. No time. Try nga lang. Nice one. Okay. Magaling yan. Grabe, inaabot ng Saturday, Sunday laro niya. Buti na-eliminate na kami. Bukas ba yan? No. Yung round 4, BO3 sa tapos may Sunday. PPK like. Deploying flashbang. Laying down smoke. Fountain. Slash long ones. Clear B. Abangan niyo yung party. Madami dyan, Tunggoy. Ah. Long sa smoke. Naded si Tunggoy. Pati long isa. Atras ako. Can someone go A? Can someone go A long? I mean, Smoke. sa default isa. Dalawa. Dead. Bomb drop. Napunta na kayo doon. Sa yan. Putaan long. Throwing Bomb fire. long. One party. Magba-bathrooms. Nasa party pa isa. Naka-off yan na, naka-off. Nakopya na yan. Grenade out. Ayun na siya.
tag yung ano ha. Yung May isa pa, may isa pa. Pabalik sa'yo. Part. pabalik yan sa party yan. Babalik sa'yo. Kaliwa. Ayun na, panda. None. Sorry. Wag, Likod wag, mo. wag. Tag yan, guys. Ayun na. Isa din ang pupuntahan na yan. Wala nang pahandog dyan yun. Muli mo na. Ayun. Incendiary out. Smoke mo ah. Right click mo. Throwing smoke. Fake defuse ko na rin. Diretso mo lang. Diretso mo lang. Nice. Nice. Labas! Tatatata! Solid! Kayo mag-up. Ako. Ayan, T90 yan. Saan? Oh my god. I'm watching Elwoods for the 10th time. Us or them. What? Legally blind. Deploying flashbang. Laying down smoke. Grenade. Connector 1. Okay. Kirby, here comes. Okay, nice kill. Wow, a Grenade sniper. out. Oh, yes. Bomb missing. Ano lang? Sige, I'm pushing. Laying down smoke. Last guy. Sino to? Si Alexander. Nasa playground to or party. Really laying into them. I want your body inside. Eh, Hey. Our brother here is improving. Everyone is. Very nice. They're gonna wish they were never born. Grabe sa kagami. Smoke. Throwing Ganyan smoke. naman yan si Ricky. What is new? Bia. Short Kirby. Short B. Incendiary out. Sustain. Saan yung bomb drop nyo? Throwing a Binab. Dalawa. Bomb drop. Bomb drop Bomb na drop daw. Bomb drop daw. Water Oo, sa kalma. May kalaban ako. 2v1. Monster last scene. Last B. Labas ka, Green. Nandiyan Wala sa side. Smoke mo, smoke. throwing fire. Sige lang. Sniper ako. Hindi ko nandyan. Kaliwa mo. Yeah. There's no stopping us. Baka aswang yan. AK. Yung gusto. Wala pa kayo for. Inyo. Okay, dalawang op. Maganda to, long. Tsaka ano. Galaw-galaw naman. Decoy. Throwing fire. Throwing fire. Isang water sa. Patikay sa iya. B ah. Ingat sa B. Isa pa lang yun. Wait. I'm traded. Isang long short. Throwing smoke. One short, one. Sige, wala na. Last. Bomb drop sa akin. Nice. Bomb drop. Last Pasok punta dito. B. Pa-check down ng long. Nasa yung gate ko eh. Punta ka dito city para makikutan tayo sa likod. Nade mo, nade mo yung smoke. Throwing a grenade.
Dito bomba ah. Hindi magtatanong niya sa B. Ito na dito. Okay, sino yan? Grenade out. Matatanim. Nice hawa. Unggoy ka ba? Unggoy ka ba? Let us go. Anong ginawa ko kay Tara. Tanggol? Di tayo, di Ah, tayo. naputukan ko siya sa ulo. A tayo, A tayo. A ba? Sige. Ano tayo? Parang B. Sige, A kayo. Sige, ano? Oh, sige, may wala lang. lahat, A kayo. Kailangan may waters dito. A kayo, A green. Yeah. The guy's out. Yeah, gapang-gapang. Possible one Dalawa, comes. tatlo B. There's, bathrooms. Paakyat na yung dumpster. Throwing smoke. Pasok. A. Backside, hey. Yes, may dalawa pa sa B. Marami city. Truck. Pasok. Aray ko, line up namin. Truck. Si with retake Tayo na. sila. Galing. Binalang lang tayo. Mas madali ko dito. Pagka hindi sila magtatakbo sa B, hirapan sila. Yung iba sa short. Diyan ako sa kaliwa. B. Tara, rush to. Guys, I tell you, we kill them all. Tara. Tara, smoke ko yung toxic agad tingin toxic chop pillar. Sige, dito na ako. Flashbang. I throw the flashbang. Wala. Sorry, nabitawan ko. Kanal. Church waters. Grabe ba? Dalawang kanal. Okay. Slow. Ingay dito. Kumakanta. Singit. Ganito. Long tayo, long. Long lahat, tapos pa water closet. Ay, sa washroom and then bench. Para long. Long. Sila. Akin na bomba, stay ko. Para entry ka. Earth puno. Meron sa long range din eh. Tapos magkokons tayo Okay. Tara po siya. WC. Wait lang ako sa iya. Kaya kung may baril dyan, pinatay ko si Tanggol. Dalawa yan. Tara dito, boss. Bina kayo. Wait. Smoke. Isa. Close. Isa. Nag-reload. Hard. Naubos tayo kay Sandro. Isa eh. Sira ulo talaga si Ricky. We'll make them regret this day. Flashing. Throwing the flashbang. Flashbang. Tako cons. I throw the flashbang. Ibigay nila tong pang na Okay, sila. hindi makakataas yan. May molly. I'm throwing a grenade.
May cons ba? Clear Wala. ba? Nice, let's go. Putik. Barilo ko Barrel na. dyan. Kaliwa. Huwag mo Uy. labanan. Shit. Sorry. Ulo. Wait ah, dalawa ko. Ilong. Isa. Bomb drop, guys. Wait lang. Balik tayo Ikutin ng B, ko muna balik tayo ng B. A-site. Bomb drop. Long na isa. Bomb drop na. Isang dumpster. Tayo na, nasarap Masok ko na na. pala. Kaliwa. Tingin ako sa mga Dalawa? crossfire. Kabilaan. Half wall. Isa pa, isa Isa pa, pang kaliwa. left side. Nate Kanan. pa, ano Yan. Well played. One A site, one missing. Ayan yung Nakita ko. Ito. Ah, Bigay nyo yung ano, yung mid na yun. Dito tayo sa long or ano lang. Dito tayo. Late nyo pasukin yung cons or mid. Long. slow muna tayo. Okay. Takot sa kabila. Kung nyo papasukin yung mid, lugi tayo dito. Pwede hanggang cons lang muna. Kalma lang. Dami Naka- pa. Di ba natin isa-isahin to? Oh, clear Relax code. lang, relax. Clear cons, tas dalawang A. Pushing party. Putik din naman. May paano party. Meron pa rin Doobie. Cons na. Oh, sa taas. Isang A Kahit pa. pa. Kanan. A long, party, half full. Nag-push eh. Tatlo A. Tingnan mo nga dyan. Wala yung nag-push. Nandiyan yan sa cons. Sa cons nga. Ayun nga lang. I'm throwing fire. Pwede pala yun. Yeah, I do that all the time. Di ba dyan sa taas? Unggoy ako pero di ako nakakakyat. Aray ko. Babun ka lang, mabigat ko. Dalawa eh. Aray ko. Tapos kuya. Binowling si brother. Ente yun. Yan. Walay muna ako sa inyo. Okay. Teka. Ay, magnet na yan. Ano ba yan? Sino ba si Warden? Pantay Last na. Pantay lang ano. Ulo. Tol. Baka kulungan yan. Ay, gapang nyo yung mid. Wait lang, punta mo na ako siya. Ah. Hey guys, Short din. May isa pa, waters or toxic. Meron pa isa eh. Yan o, waters o. Nasunog. Sige, patayin ko. Doon May pa long, may din, long. men. Di pala Ikaw kayo pala yun. pumasok. Ay na lang. May na. usok. Ay, hindi ako informed. Tara. Oh, isang A lang. Isang A lang yan. Namuli lang. Reports. Yun lang. Ito ba? Di ka alam, Meron Unggoy. long. Sa water. Tag na yan. Ah, narinig ka na. Dalawang B yun eh. Hindi ko makikita dito sa map na to, Sid. Babaan mo brightness mo. Sana. Connector. Yan, tumatakbo. Sige, plug. planted. Nice. Tapat. Alam mo na. Yeah! Aristotle! Finish before you die. Nag-iinit na. Kaya to. Nag-iinit na siya eh. Game. Play for picks. I will go somewhere they won't know.
Kung kayo. Op. Sige, ikaw. Kaya mo yan. Ayaw mo. Relax ka dyan. Sige na. Sige. Sagot saan? High maintenance ako. Yan eh, kayo. Ayun, Oh, silip dyan. Throwing a grenade. Uy, tang. Pumersa. Sayang blue. Connector. Isa pa yan. May isa pa yan. Saan baril mo? Dyan, sayang. Tara, Gobi. Tara, tara. Meron pa isa. Ay, may isa pa Wag, doon. wag. Meron pa isa. May AK ako doon kung kaya mong kunin. Akin na muna bomb. Nasa fountain yung AK. mag-focus pa rin ako para meron dito tayo. Break na nila yung cons ha. Kung ba ba to? Throwing a decoy. Hindi lang. Tara long. Throwing smoke. Sige, magugol siya. Stay ka dito. Sablay. Okay na. Yan na. Connector. Sakto pal. Check niya may isa dyan. Sabi ng connector. Okay, no? Ban. Smoke. Pasok. Meron close. Yun nga, kanan. Isa lang saan. Kaya pa to. Ibang tanggol to, no? Ibang ano? Ibang tanggol. This is this. Bayan, May tanggol hindi sa naman Aztec. ganyan maglaro yun eh. Sama namin nung nakaraan eh. Hindi naman ganyan yun eh. Di ba? Oo, iba yan. Diba? Iba Si yan. Ricky yan. Hindi yan si Tanggol natin. Nakagami yan. Si Akagami yan. Tanggol pa isa sa Pinas. Throwing a flashbang. Si ZN Trisos. Sa cons. Uy, short. Tuwid. Water. Yan, kanan. Nice smoke. Smoke. Nice. Meron sa water. Throwing Gapangin ko yung long Wait ah. time tayo. Wait lang pre. Nandito bomba. Ang likod ko na. Nagkat sa eh. Ay na, hindi ko mahanap yung ulo niya. Sabi sa'yo eh, madilim eh, no? Hindi ko makita. Asan? Sa Dalawa waters. dyan. Outside cons. Rapid ang map natin, hindi ko makita yung city. Aray Lag. ko. May A pa ba sa... Wow. Okay. Banse. Bilis.